Ẹdo, Ẹdo ne ẹmwata. Ẹdo, Ẹdo ne ẹmwata. Ẹdo, Ẹdo ne ẹvbuwa. Ẹdo, Ẹdo ne ẹvbuzọmọ. Ẹdo hia, wa bo khian o. Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Mẹ na o, Iyale Okhuosa ne ọ vbe gha owa. Egiotu uwa hia fẹ o, wa bẹdẹ nẹ, wa bo owiẹ vbe ẹvbo ne uwa ye, wa ba avan vbe ẹvbo ne uwa ye, wa bo ota vbe ẹvbo ne uwa ye, dọmwa dọghẹ, dọmwa dọghẹ, dọmwa dọghẹ. Wa hia si koko o, wa bo khian ekhẹn ni ye rre, a rhie eva iran tota nẹ vbe uyẹn egbe nọkhua vbe odọ. Wa bo khian o, wa eva ni, wa bo khian, wa ka sẹ emwa. Wa ka sẹ emwa. Ne ima gba vbe mu yọ mu hin vbe edian, ọtẹn mwẹ Etiosa, Etiosa TV, ọ vbe rre nẹ o. Ọ bo khian o, ọtẹn mwẹ Etiosa. Uyọ wẹ o, Safiangbe o. Ẹdo hia, wa tie ẹvbo rre o. Wa mu okun, wa tie ẹvbo rre. Ne a ru ẹre na, a ma he ka ru ẹdẹ. Ne a ru ẹre na, a ma he ru ẹdẹ o. A i tọ na ma mwa. Wẹ do tobọ ya wẹ, ehọnrẹn, a na wẹ sọ. Ẹhẹn, nọ ni nọ o. Ogiẹ ma gha miẹn o, oghọghọ ma gha miẹn o. Ẹhẹn, giẹgiẹgiẹgiẹ khian wẹ, inọta, ugie ẹ i ma mwẹ na. ne a ta ugie. Ẹhẹn. Ibota ghẹ Ẹdo nọ o, Ẹdo rhie ibota. Ọtẹn vbe ro. This is Edo Folklore Gathering. Ibota. Edo Folklore Gathering. It's a gathering for Edo people, where we learn, where we rehearse, where we share, and where we remind ourselves of our language, of our idioms, of our parables, of our adages, and et cetera, et cetera. Get yourself together. I'm grateful to our people who have already come. Brother Chinsa is there, and other people who are seated. Give a good chair for Baba to sit down. Give another good chair for Mama to sit down. We are here to share and to learn and to rejoice together. We have 20 questions. It will be a quiz. 20 questions. Quiz. I hope we will see people who will do well in the quiz today. They contain Edo names, Edo nicknames, Edo titles, Edo nouns, Edo nouns and Edo pronouns. Yeah, five diversities. So today we will know. Wa hia bo, abo khian o, abo ta o. A wẹ ne wẹ hia la rre o, ma mwẹ ọta ugie ne ima nọ, a ghe emwa ne ọ rẹn. Ẹdo nọ o, ọta ugie na, eni ọre uwẹ re, eni ne Ẹdo he, ọre uwẹ re, ovan ọre uwẹ re, ọre uwẹ re, irhiegie ọre uwẹ re, irhiegie ọre uwẹ re, kevbe ọmwa khọmwa, emwi khọmwa. Emwi khọmwa eni ne a ya gie emwi, ebo tie noun and pronouns. Emwi ne a ya gie emwi, ehia nọ o. Wa tie ẹvbo rre o. Let us get ourselves together. So it will be a quiz and very enjoyable. Something to make us happy. It's a humorous quiz, and we do it and share the joy together. And we are learning indirectly. Okay. All right, let's give prayer to God. Ọ ya rhie erhunmwu gie Osa o. Osanobua ne ọ kie ẹdẹnẹ. Uwẹ sẹ o, na vbe rhie ẹdagbọn ima sẹ ẹdẹnẹ. Ẹdẹgbe vbe ehia, ehia mose ẹro la wẹ ovẹn ye uhunmwu vbe ẹvbo eso, eso furre, uwẹ sẹ Osanobua mwa. Ẹ na i vbe Ẹdo keke ne ivbi iruẹmwi ye owa iruẹmwi sẹ. Ẹ na ma ya vbe ọghe Ẹdo ne ukpogieva. Lahọ wo rhama, rhama riọn, ne ima ya ru emwi ne ọ khẹke, ne ima vbe ya khian ẹdagbọn, ne ima vbe ya zẹ Ẹdo ẹse, ne ima vbe ya gbẹn Ẹdo ẹse. Ọghe Ẹdo ma khin, ẹgie ọghe Ẹdo wu evba o. Lahọ gie ọghe Ẹdo tọntọn rre o. Ne emwi Osanobua mwẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Isẹ. Wa ni ekhẹn ni rre owa, wa tie ẹvbo rre o. Wa tie ẹvbo ba egbe o. A tobọ egbe. Ẹhẹn. Ọtẹn ima viẹ so gie ọbokhian o. Ọ gu ẹre la na kpọnmwẹ Osanobua. Kpọnmwẹ Osanobua. Today's focus, our presentation today, will focus on Edo names, Edo nicknames, and Edo titles, and also Edo nouns and pronouns. Okay, so we're not dealing with names only. We're dealing with nicknames and titles, nouns and pronouns. Okay, so you will see how we differentiate them. It's going to be very enjoyable. I'm glad that you have come to partake, to share this joy. Ukaẹmwẹ, ukaẹmwẹ ọghe ẹdẹnẹ. Ukaẹmwẹ ọnii emwi ne a guan kan. Vbene a ya guan kan, ọghe ẹdẹnẹ ọre eni Ẹdo, eni Ẹdo, eni ọghe Ẹdo. Eni ma gie ẹre u tae do wẹ a tamu. Eni Ẹdo. Ovan, ọghe Ẹdo vbe nọ, ovan. Wa vbe na tie ovan. Ẹhẹn. A vbe tie ọmwa ni, a vbe tie ọmwa ovan. Ẹhẹn. Iriegie, iriegie, ọghe Ẹdo. Iriegie, egie ne ọ ma, a ya gie ẹre kan. Ẹhẹn, wẹ ọdiọn wẹ, ẹhẹn. Kevbe emwi khọmwa, emwi khọmwa, emwi khọmwa, emwi ne a ya gie ọmwa, ne ebo tie pronoun. A ma ho na gbunu ye eni ọmwa, emwi ne ọ khọe. Emwi khọmwa. Ma nẹ do ba mwẹ hia. Ẹ i ma ru ẹre na o, ọ rhiẹnrhiẹn gbe o, na ru ẹre na, ọ rhiẹnrhiẹn sẹ na, I ka ru hia fẹ. U tie ọtuẹn, tie ọse ruẹ, wẹ ne ọ do ta. Call your friends o. Call your friends o, because today's world is different o. Ehe, a wẹ nẹ, aza na vbiẹ ọ ya, agbọn hia ya ghẹ. Agbọn hia ya ghẹ vbe odọ. Let me say that we know there is a change in the time of our program. We are not the one that changed it. It is due to the movement of the world clock. World clock, the clock that we use in the world. So this time of the year, they move it forward. They move it forward by 1 hour. So what was supposed to be 6 a.m. in the morning, it will now be 5 a.m. in the morning. Okay? So that will affect our program. And it will mean that we are like starting 1 hour ahead. But actually, it's not 1 hour ahead. It's the movement of the clock. So people in Nigeria, I know you were coming in by 8 o'clock, 8 p.m., all these past 6 months. Now you are going to come in by 7 p.m. All right? It's now 6 hours between us, between America and Nigeria. And not all parts of America, oh, is what we call Central Time. At the Central Time is 6 hours between us. The time we come, it will change to 7 hours again. So let's be on the watch out. If this has caused confusion for us, I'm sorry. I'm sorry. So I hope you are able to make it. I'm glad that some of our brethren have come. Etiosa, Obokhian. Christopher Yasuke, Obokhian. Lady E, Obokhian. Lady E, wa te ni wẹ ma mwẹ o. Ma vbe kobọ nuẹn o, Lady E. A sobọ egbe nian o. Are you all ready? If we have a question here that we cannot answer, our people who are at home, we will give the question to you to answer. There are already five there. Call other people to join you. Wa ni ma gba gbe yọ, gbe emwa na, wa be vba wo. A vbe rre nẹ o, ena ta ẹre na, ọ rhiẹnrhiẹn gbe. A ya ghe emwa ọ nọ gua zẹ do. Ye orhiọn wẹn a rrie Ẹdo nẹdẹ. Ẹdo nẹdẹ. Ne u miẹn ke na rẹn odọ ni ma lade na. Ẹdo nẹdẹ. Wa mu egbe a? Wa mu egbe a? Wa mu egbe a? Wa rhie ukeke mwẹ o. Ayan wa, zai, zai, ẹ nọ. Zai, zai. U rere gbọn, u rere muẹn ladian. Wa mu egbe a? Wa rhie owa, wa ghẹ o. Wa, ọ vbe ladian. Ọmọmọ ne a da biẹ, a tie ẹre wa, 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 wa. Ọmọmọ ne a da biẹ, vbe Ẹdo a tie ẹre? Ọmọmọ ne a da biẹ, ẹ do tie ẹre wa, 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 wa. De emwi ne Ẹdo tie ọmọmọ ne a da biẹ? A ma he ẹre ni o. A ma he wisdom o. A ma he wisdom ye, a wẹ kwetu ati wo da wisdom nẹ. Ọmọmọ ne a da biẹ, ọ mwẹ emwi ne Ẹdo tie ẹre. Ẹdo a tie ẹre, emwi khọmwa ne Ẹdo tie ọmọmọ ne a da biẹ. Ẹgiẹgiẹ o. Ẹ ọmọ ne eni ne erha vbe iye hẹ ya kha, ẹ o. Ọmọmọ ne a da biẹ, ọ mwẹ emwi ne Ẹdo tie ẹre, vbe Ẹdo a tie ọmọmọ ne a da biẹ. Oko! Wa la rre o! Ka soma ye egbe. Ọmọmọ na da biẹ, a tie ẹre. Vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin. Wa lele, Etiosa. Ehe, Ọvia Sogie. Ehe, Lady E. Ehe, ẹgiẹgiẹ o. Ẹ o, ẹgiẹgiẹ o. Goi, ọ khian o. Aha, aha, aha. Ọmọmọ na da biẹ, a tie ẹre. Goi, ọ khian o. Oho, oho, oho. Goi, ọ khian o. Ọ khian o. Goi, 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 ehe. Iran ma sẹtin gbọn o. Wa, ehe ro wa. Wa ye ẹre wa. Ọmọmọ na da biẹ. Vbe do a tie ẹre? He? Ọmọmọ na da biẹ. Vbe do a tie ẹre? Goi, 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 enẹ, goi, enẹ, goi, goi, isẹn, goi, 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 ọ khian o. Goi, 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 ọmọmọ na da biẹ, a tie ẹre, wa, wa, wa. Goi, goi, gọ. Uhuhuhu. Ehe. Asobọ ye egbe, ta omu. Ọmọmọ na da biẹ, a tie ẹre Ọmọrhue. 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 Ọmọrhue, ẹ do tie ẹre. Ẹdẹ a da biẹ ọmọ, ọmọ na da biẹ ne iran do ye orhue papa ẹre. A ye orhue papa egbe ya. Ọ wa ye orhue ni papa dẹgbẹdẹgbẹ, dẹgbẹdẹgbẹ, ọ te do sẹ ẹghẹ ne a ya ya ru izọmọ, na do hẹ ẹre ni. Ọmọrhue. Ẹre nọ. A i gbe ẹre. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọvia Sogie, ọmọgbọn. Ẹhẹn, ọmọgbọn. Ẹmwata vbe dọ, wa vbe tie ọmọgbọn. Ẹhẹn, ovbe hia, ovbe gbe. Lady E, ọmọmọ, ẹhẹn, ọmọmọ. Ẹ i ma vbe ta ọna, ẹ i ma vbe ta ọna, ọmọmọ. Ẹhẹn. Ọmọmọ gele nọ o. Ẹhẹn, ovbe yi, yo get him, wẹ sẹ, yo get it, okay. Jackson Charles, Ọmọrhue, ẹ wa nọ o. Ọmọrhue, a tie ọmọmọ na da biẹ. A ye orhue papa ọmọmọ ni. A te ya ru izọmọ, a wa ye orhue papa. Orhue ọ furre, orhue ọ fuafu. Ọ furre a ya mu ọmọ ni. Ẹhẹn, Jackson Charles, ọgbẹe. Ọgbẹe o, akpobọ nẹ o. Ẹhẹn. Ọbia o, asobọ ye egbe. Ivbi Ẹdo, asobọ ye egbe. Asobọ ye egbe o, ọ vbe dee o. Ẹhẹn, ọ vbe dee o, u giẹgiẹ gbọn, u giẹgiẹ gbọn. Ya dia aghọvba ne ọ gha rẹn ọna. Eo! Ehe! Vbe o. Ọvbokhan ne ọ bebe ẹsẹse, a tie ẹre. Ọvbokhan ne ọ bebe ẹsẹse, a tie ẹre. Wẹ ibiẹka ne iran da khian kevbe akpakpa. Ẹhẹn, ibiẹka ẹse ka bọ wa bebe. Ọ bebe. Ọ miẹn na ye uwu ẹgbẹ. Ọ miẹn na kpa ye obọ siẹ. Ọ miẹn na kpa tua sẹ fua. Ọmọ ne ọ bebe vberriọ, ọ wa kakabọ a bebe ẹsẹse mwẹ ẹse. Ẹ, ọ ghi kẹkan. Vbe da tie ẹre. Eo, wa tie ẹre o. Ọvbokhan ne ọ bebe ẹsẹse, a tie ẹre. Ọvbokhan nọ, ẹ i nọ wan nọ rrọọ o. Ẹ i gba ma o. Wa tie ẹre wẹ do, wa ni rre owa. Ẹhẹn, ekhe ni rre owa. Ọvbokhan ne ọ bebe ẹsẹse, wa tie ẹre. Ẹhẹn. Ẹgiẹgiẹ o. Ọvbokhan ne ọ bebe ẹsẹse, ọ wa bebe ẹsẹse rẹn ẹse o. Ẹ ọghe vbene ọ khẹke, ẹ o, rẹn wa bebe sẹ ọmwa vbe. Wa tie ẹre. Ẹgiẹgiẹ o. Goi ogho. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Goi eva. Ẹhẹn, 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 ẹhẹn. Goi eha. Ẹhẹn, ẹhẹn. O. Goi enẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Goi enẹ. Goi enẹ. De, ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ, ọ khian o, ọ khian o, going isẹn, going, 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 gone. All right. Ọkhan nọ bebe ẹsẹse. Ẹ do tie ogogo. Ogogo. Ai! Ọ khian ovan, ovan nọ. Ogogo. Ogogo. Ẹ do wẹ ogogo wẹ ne ọ gha fue nẹ. Ma miẹn, ovan nọ o. Ẹhẹn, ogogo. Ai gbe, a gia ghẹ o. That's it, yeah, ọ wẹ ọmọ nọ bebe. Ẹhẹn, what have you know? Ọmọ nọ bebe. Okay. Okay. Uwẹ ìyàwó o. Henry, abokhian Henry. Koyọ. Ubebelesu, ẹmwata. Ubebelesu. A vbe ta vberriọ. A vbe ta vberriọ. Uwẹ gbe. Uwẹ gbe. Lady E, ọmọ nọ bebe, ẹmwata, ọmọ nọ bebe, ẹmwata nọ o, ọmọ nọ bebe. Kingsley Obiasogie, ọmọ nọ bebe, ẹhẹn, ọmọ nọ bebe, ọmọ nọ bebe, wa vbe gbe o, ẹhẹn, a vbe gele ta vberriọ, ẹhẹn, eni nọ wa, eni ovan nọ wa hiẹn ọmwa nọ bebe, ọmọ nọ bebe, ogogo. Ogogo. Ọre uwu ebe ni gbẹn ni, ọ ye ogogo, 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 ogogo. Rascality. Rascality. Yọdọ o, a ma miẹn ọgbọ ni. Ẹghẹ ma na ye school vbe uwu enisi. Ẹhẹn, ma gha mwẹ ovbi school ban kpa na tie ogogo. Ọ mesi wa nọ, ọ ghi mose. Ogogo. Vbene irẹn ghe wa ya, eni wa, ẹvbo ya wa ya mu ni nẹ. Ẹvbo rẹn da vbe, ma ye miẹn, ma kere iran ye, ma vbe, ma gba ye school ni. Wa kpobọ nẹ do. Ọmọ nọ bebe, a vbe tie vberriọ, ọmọ nọ bebe, bebelesu. Ẹmwata vbe nọ o. Iya te gun yọ bebelesu. Ẹmwata ni wa vbe khin. Ọ na vbe yọ ni rre. Bebelesu. Ọ te ma ghẹ, Henry Ehis. Ọ yọ ni rre. Ẹhẹn. Ọnọna, ọ dinmwi o. Eva vbe uwu ọkpa. Eva vbe uwu ọkpa. Ne ọ kodaro, a na rhie nẹi, a na rhie ba nẹnẹmwi, nẹnẹmwi. Nẹi, o, wa ghẹ o. Ẹghẹ na dẹ. Tama mu. Tama mu. Ọmọ okpia ne ọ zẹ udu. Nẹi rhie ude ne a bu ẹre, ọrọre nẹnẹmwi, nẹnẹmwi, nẹi, nẹnẹmwi, nẹnẹmwi. Ọmọ okpia ne ọ zẹ udu, nẹi rhie udu ne a bu ẹre, ọrọre wa, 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 nẹi, wa, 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 wa. Wa, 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 nẹi, wa, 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 wa. Mẹ toto ẹre ma wa nẹ. Vbe, nẹi rhie udu ne a bu ẹre. Ẹhẹn. Ma miẹn, ma miẹn. Igba ẹho a ma wa nẹ. Yo. Ọmọ okpia, ọmọ okpia ne ọ zẹ udu, nẹi rhie udu ne a bu ẹre. Ọrọre nẹnẹmwi, nẹnẹmwi, nẹi, nẹnẹmwi, nẹnẹmwi. Ho! Okay, what's your, Henry? Henry, ọ wẹ vbọ zẹ nẹ, ivbi Ẹdo i na gua zẹ do. They no we, they no we, ma ikpẹgbe, a zọlọ na. A zọlọ na, a na zọlọ o, na make na wo o, giẹgiẹ. Giẹgiẹ gbọn o, giẹgiẹ gbọn o. Going, aha, aha, aha. Going eva. Going eha, ọ khian o, ọmọ okpia ne ọ zẹ udu, nẹi rhie ude ne a bu ẹre, ọrọre nẹnẹmwi, nẹnẹmwi, nẹi, nẹnẹmwi, nẹnẹmwi. Going eha, he? Going enẹ, ẹhẹn. Ma gbọn wẹ, Eniwanrẹn ni rre owa, wa ye ẹre ua, ọbokhian ne odudu, ne ẹ rhie udu na bu ẹre, ọ dia nene emwi, nene emwi, ne ẹ i nene emwi, nene emwi. Going, enẹ, going, ehe, going, isẹn, going, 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 gone. Ha ha. Atọmọ. Ọmọ be ne ẹ i họn ude. Ọmọ be ne ẹ i họn ude. Ne ẹ i họn ude. Ne ẹ i họn ude na bu ẹre. Mu okpia ne odudu, a bu ẹre ude họn. Ọnii ọmọ be ne ẹ i họn ude. Odẹghẹ. Ọmọ be ne ẹ i họn ude. Etiosa. Etiosa, ọmọ be ude. Ẹhẹn, ọmọ be ne ẹ i họn ude. Ọ wa họn. Etiosa gbe o, ọmọ be ne ẹ i họn ude. Ugbe ne ẹ i họn ude, ne ẹ i họn ude. Ẹhẹn. Etiosa gbe, Christopher Asugie, ayẹnhọ. Okay. Ẹmwata vbe nọ, a wẹ ayẹnhọ. Ọyẹnhọ gbe, a guẹ guan họn, ọyẹnhọ. A vbe tie vberriọ. Jazzy Jazz, ọmọ be ne ẹ i rhie ude. Oh! Jazzy Jazz, ọ gbe. Oh, yes, okay, again. Aruahan. Oh, Aruahan, Aruahan, Aruahan. Oh, Aruahan. Ne u ka gbẹn ban vbe Asugie, ọnii ọ gbe ẹse, ayẹnhọ. A vbe tie ayẹnhọ. Ẹhẹn, ọmọ be ne ẹ i họn ude. Jazzy Jazz, ọbokhian, etẹ ruẹ o. Jazzy Jazz. Avbe ikhuo nii nọ, ne gu uwa suan, ne gu ikpia suan, iran ma i rre na. Lady E, ọ rre evba o, Lady E rre evba o. Nokpan okhuo ne ọ i rre na. Avbe iye ima ni nọ sẹ Holland rre, iran i vbo, iran ma rre na. Eo, egbe wẹ iran. Ẹ ya ma o, a kpobọ nẹ Jazzy Jazz, kevbe Etiosa, kevbe Ọviasogie, iran ha gbe. Kpọkpọ ne iran, hai, hai. Erriọ nọ o, a sobọ ye egbe Ẹdo. A sobọ ye egbe, ọ vbe dee o. Okhuo gia tobọ yọ o, nda ọ bun. Gia tobọ yọ o. Wa rhirhi agbọn o, ne a ya sẹ uwa. Lọe o. Okhuo ne ọ rẹn ọmwẹ ọtiọnmwa, a tie ẹre wa, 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 wa. Okhuo ne ọ rẹn ọmwẹ ọtiọnmwa, a tie ẹre wa, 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 wa. Okhuo ne ọ rẹn ọmwẹ ọtuẹn, vbe da tie ẹre. Ọtuẹn oberra nọ o, ọtuẹn obiye nọ o, vbe da tie ẹre. Iye, Jazzy Jazz, ọvbokhuo rẹn ghi o, erha mwẹ. Ọ do mu akpedi khu yọ, ẹka na fian ko da oban. E Jazzy Jazz kevbe Lady E. E Jazzy Jazz, ma ghe okhuo khian o. Ẹhẹn, Jazzy Jazz, tama ima, tama ima nian. Okhuo ne ọ rẹn ọmwẹ ọtiọnmwa, a tie ẹre ọtiọnmwa, okhuo ne ọ rẹn ọmwẹ, ne ọ rhie, vbe da tie ẹre. Okhuo ne ọ rẹn ọmwẹ ọtiọnmwa, a tie ẹre going, ọ khian o, ẹhẹn, going, ọ khian o, ẹhẹn, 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 going, eha, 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 going, enẹ, enẹ, going, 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 oko, oko. Ẹgiẹgiẹ, going, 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 wa rẹn ọnrẹn, wa ni rre owa. Eniwanrẹn ni rre owa, wa rẹn ọnrẹn, wa tie okhuo ne ọ rẹn ọmwẹ ọtiọnmwa. Agbọn ye ni rẹn, wa rẹn, a khian rhie ọghọ nẹ, a rhie ọghọ nẹ. Going, going, gone. Gone, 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 gone. Tọnwu. Amwẹ ọmọ, amwẹ ọmọ, amwẹ ọmọ, a tie ọvbokhan ọtiọnmwa. Ọ rhie ọghọ ne wẹ amwẹ ọmọ. Evba sẹ tie ọvbokhan mwẹ o, ọnii wa re nẹ do tie ẹre, ọvbokhan mwẹ nọ, ọvbokhan uwa nọ. Ọkhuẹn, a mu ọghọ yọ egbe do, amwẹ ọmọ. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe ko. A wa tie okhuo amwẹ ọmọ, u mu ye ọdafẹn, u mu yọ egbe. Aigbe, aigbe. Nọsman Idehẹn, ọbokhian o, Nọsman Idehẹn. Ọruẹn, ọruẹn, ẹ o, ọruẹn o, ọruẹn. Ẹmwata. Ma họn ni dẹ. Henry Ehis. A mwẹ ọmọ, gbe, gbe. A na bẹ ọmọ agbọn, ko yọ o, a na bẹ ọmọ agbọn. Uwẹ rre na. Yo, gie otuẹ o. Ko yọ okhuo nọ. A na bẹ ọmọ okhuo nọ, ko yọ o, ọ na wẹ rre igbo, o da e mẹ gbe, de ko fun wa. Ẹhẹn, Friday, ọmọ agbọn, a mwẹ ọmọ nọ o, ọ rhie ọmọ ba ẹre. A mwẹ ọmọ, ẹ i vẹ o, vbi ghọe, vbi, MW, a mwẹ ọmọ, ẹhẹn. Etiosa, ovbi ọhia, ovbi ọha, ovbi ọha ni ma ka ta dẹrriọ. Ọnii ovbi ọha, okhuo na da rhie ovbi ọha. Ẹhẹn, ọna ne imẹ kha na, ẹ i na da rhie, ghẹ ke ghẹ rhie, ọvbokhan tuẹn. Ẹhẹn, Jasi Jazz, a mwẹ ọmọ nọ o, a mwẹ ọmọ. Ẹdo, Ẹdo Musegbe, akpobọ ne Ẹdo, Jasi Jazz kẹ, Henry, His, Ezeogie. Obobọ, Ẹdo nọkhua zẹ, asobọ ye gbe. Ọ vbe dee o. Ọ ghẹ a rhiẹnrhiẹn gbe o, sokpan a tobọ yọ o. Ẹhẹn, ẹhẹn, ọnọna, a miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. Ọ ye khuẹrhẹ, vbe ọmwa ne ọ ke odaro vbe ugamwẹ ke ugamwẹ. Ọre ọmwa ne ọ ke odaro vbe ugamwẹ ke ugamwẹ. Ọre ugamwẹ ke ugamwẹ. Ọ re ugamwẹ esọsi ne ọ ru, ọ re ugamwẹ ọghe olokun ne ọ ru, ọ re ugamwẹ ẹbọ ne ọ ru, ọ re ugamwẹ emuọle ne ọ ru. Ọmwa ne ọ ke odaro vbọ, ọmwa eni ọkpa nẹ do mu nẹ, emwa ne ọ ke odaro vbe da dẹ ugamwẹ hia fẹẹrẹ, vbe da tie ẹre. Vbe da tie emwa ne ọ ke odaro vbe ugamwẹ. Wa vbe na tie ugamwẹ, ẹhẹn, nana esọsi ne ugamwẹ yo. Ẹhẹn, emwa ne ọ vbe gẹbọ, ẹ vbe ye ugamwẹ. Ẹhẹn, ọmwa ne ọ ke odaro vbọ, vbe da tie ẹre. Ne ọ ke odaro vbọ, ne ọ kha vbe isẹ evba. Vbe da tie ẹre. Odaro ọghe ugamwẹ a kha ru, ẹ ọ ghi ikẹvbo, ẹ o, odaro ọghe ugamwẹ, ọ diọn wẹ ya kha, ẹ o, ẹ o. Gori owo, gori eva, ẹhẹn, gori eha, ẹhẹn, gori enẹ, ẹhẹn, gori, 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 gone. Ọmwa ne ọ ke odaro vbe ugamwẹ, ẹ do tie ẹre ohẹn. Ohẹn, ohẹn nọ o. Ọ gha re esọsi, ohẹn nọ. Ọ gha re ẹbọ, ohẹn ye vbe nọ. Ọ gha re emwikemwi, ohẹn, a tie ọmwa ne ọ ke odaro vbe ugamwẹ. Ọnii erhunmwu ne ọmwa. A i gbe. Friday ọmọ agbọn, ohẹn gbe. Henry, ẹhi, olotu, olotu, olotu bakata dẹ. Etiosa TV, ohẹn ogbe. The Creative Farm Joy, our pastor. Pastor do tie. Ẹ wa ta nọ o, ọ rhiẹnrhiẹn gbe pastor, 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 pastor. Ẹhẹn, Ọviasogie, olotu, olotu vbe dẹ, but ọghe igbo na, ọghe ugamwẹ. Lady E, ohẹn Osa, ẹhẹn, Lady E, ọgbẹ uwa o, esọsi a na miẹn ohẹn Osa, ẹhẹn, ugamwẹ ke ugamwẹ, ọnii ye ma, ọkhọn na ọghe esọsi o, ọkhọn na ọghe ẹbọ o, ọkhọn na ọghe ohẹn ye vbe tie ẹre. Ẹhẹn, ọmọ na gbọn ohẹn, erriọ nọ o, Ọviasogie, ọka olotu, ọka olotu. Creative Farm Joy, okay, ọbokhian o, Creative Farm Joy, ko your family joy. Ohẹn nọ o, ohin ẹni. Asọsọsọ ma do a wan rẹn ovan. A ke do a miẹn ogie ohẹn. Vbene avbe bishop ye nọ ogie ohẹn. Wa miẹn mẹ gbẹn ladian kẹdẹ ẹghẹ hia ẹghẹ hia. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọkpobọ ni hia ne ọ gbe o, owo eva eha ne ọ wa gbe. Obọ vbọ, he, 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 he. Ae. Emwi Ẹdo, a gbe likiliki. O. Ya dia ghe ọmwa ne ọ na, eni eva gualọ ọmwa, eni eva, ẹ do mu nẹ ọna. Eni eva, ugbọkpa vbo. Ugbo ọkpa vbọ. Ẹhẹn. Owẹ so Creative Farm Joy, ọ wẹ da wa kpo obọ mẹ. Wa ma o, Creative Farm Joy. Okay, ghẹ o. Ọmwa ne ọ gbe ugbo, a tie ẹre eni eva rrọọ, ọ khẹke ne uwẹ ọkpa vbọ. Ọmwa ne ọ gbe ugbo, a tie ẹre, he? Ọmwa ne ọ gbe ugbo, a tie ẹre. Ọ de wa iwinna rẹn, ugbo rẹn wa gbe, right? Vbe ẹdẹ i tie ẹre. Ọ de iwinna rẹn. Vbe ẹdẹ i tie ọmwa ne ọ gbe ugbo. Gori owo, gori eva, gori eha, eha, gori enẹ, emwa ni rre owa, wa bun nẹ o, wa vbe a tọ owa na dẹghẹ, gori, gori isẹn, gori isẹn, gori, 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 go. Ya tama uwa vbe ne gie baba, ọ ya gie o, a mu ohu mwa na. Ẹ o, ima do gie, ima do ghọghọ, a i mu ohu vbe emwa, wa gbẹn emwi ọ ma gba ma gie yọ. Ọhọn nia, ẹhẹn, ogie ma gha miẹn o, isẹ. Wẹ o, ọwẹ, ọwẹ, ọni wa ọkọ vbọ. Ọmwa ne ọ gbe ugbo ọwẹ, a tie ẹre. Ọ ma i tọ ni, how do you mean? Ọ ma i tọ ni, ọgbugbo. A vbe tie ọgbugbo. A vbe tie ọgbugbo. Professional farmer is ọwẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. Wa zẹgẹ, a i gbe yi. A i gbe yi. Creative Family Joy. Ọgbugbo, okay, gbe o. Ọgbugbo, ọgbi, ugbi o. Ẹhẹn, ọgbi, u, gbu, gbu, ọgbugbo. Gbe. Jasi Jazz, ọgbugbo. O, ọgbe o. Creative Family Joy. Ọ na do wẹ farmer, ọ ya vbe a gie ba. Ọ wẹ farmer. E farmer, ọ zeze bo yọ. Ọviasogie, ọgbugbo, egbe o. Henry Ehis, ọgbugbo, egbe o. Etiosa, ọgbugbo, egbe. Ẹhẹn, ọgbugbo nọ o. Ọwẹ, ọni wa re Ẹdo ne uwẹ do nọ, ọwẹ. Ọkpobọ nẹ do. Ee, ha, asọbọ ye egbe. Asọbọ ye egbe. Ọgbugbo, ọgbugbo, ọnọ mwẹ evbare. Nọ mwẹ evbare, eni ọ yan igho, eni ọ yan agbọn na. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna o, ọmwa ne ọ ma rẹn ọna, ma gia fian igho. A i fian igho ne ọ do zọ. Ọmwa ne ọ fi osisi gbele aranmwẹ, a tie ẹre wa, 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 wa. Ọmwa ne ọ fi osisi gbele aranmwẹ, a tie ẹre wa, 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 wa. Ee, ovbi iye mwẹ ro Elizabeth, ọbokhian o, ọbokhian o. Ẹhẹn, ọmwa ne ọ fi osisi gbele aranmwẹ, Ẹdo tie ẹre. Ọnii vbe lọghọ. Ọnii vbe lọghọ. Gori ọkhian o, ọkhian o, gori ọkhian o, gori ọkhian o, gori ọkhian o, gori, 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 oho. Gori, ọmwa ne ọ fi osisi gbele aranmwẹ, vbe Ẹdo tie ẹre, gori, gọọ. Oh, iye, wa ne ma rẹn, ma khian fi uwa ru. A khian fi uwa ru. Ọmwa ne ọ fi osisi gbele aranmwẹ, Ẹdo tie ẹre ọwẹ. Ọwẹ. Ọmọ Oyi ne musician kpolo, ba yi ne musician, police musician, ọmọ Oyi. Ọ ya si wan. Ọwẹ, ọwẹ o, ọwẹ. Ọwẹ. A i gbe yi. Ọ khẹke na gbe hia gbe. Henry Ehis, ọwẹ, ogbe. Friday Ọmọragbọn, ọwẹ, ẹ o, ọwẹ ma ka taba. Ọhuẹ nọ, ẹ, ọwẹ. Christopher Sogie, ọwẹ, ogbe. Jasi Jas, ọwẹ, ogbe. Elizabeth Ọbọdọ, ọwẹ, ogbe. Creative Family Joy, ọwẹ họn ta. Creative Family Joy. Wẹ sẹ na vbe yi, ọ do tọ ghe ogiẹ yọ, fa, ọmọta, erriọ wa nọ. Lady Iyi, ọ gbe, ọ wẹ, gbe, Osa, ọ wẹ, gbe. Anaba ọmọ agbọn, Ọbafi, okay. A miẹn Ọbafi, Ọbafi eni ọmwa, ovọn ọmwa. The art of hunting, ọnii Ọbafi. When you are going to hunt, it's called Ọbafi. That is hunting, Ọbafi. Sokpan ọmwa ne ọ ye osisi gbela ẹmwẹ, a tie ẹre ohuẹ. Ohuẹ. Ohuẹ fi mẹ, ohuẹ fi mẹ, yo. Ma ghi fi mẹ, gha dan keke ne uwẹ ghe, o. Wa ma ye okhua, okhua ni. Ah, ohi u, ohuẹ. Kpakpo bọ ne gbe uwa. Ẹdo. Ehe. Ehe, wa bu khian o. Abi ọna ma rẹn na, ne ọ ma rẹn na, ma i fian ori. A i fian ori o. Anabẹ, ọ wẹ ohẹn ọba fi, ohẹn ọba fi. Ohuẹ, I'm sorry, ohuẹ ọba fi. Ẹ ohẹn ọba fi o, ẹ o. Ẹ o. Ọna ẹlẹghọ ọ bun kẹkan. Ọmwa ne ọ fi iha ne emwa ye ya gualọ ototọ emwi vbe ẹghẹ ibaro, ọnii ọrọre ọmwa ne ọ fi iha ne emwa ya gualọ ototọ emwi vbe ẹghẹ ibaro, ọrọre ọmwa ne ọ fi iha ne ọmwa ne ọ ya gualọ ototọ emwi vbe ẹghẹ ibaro. Ẹghẹ ibaro, ọ dia emwi iran wegbe. A bu ọmwa ni, ọ do fi iha ne ọmwa na ne ọ ya gualọ ototọ emwi ne ọ rre ototọ lọghọ ọmwa na. Vbe a i tie ọmwa ni, gori owo, gori eva, gori eha, gori eha, oko, ọna vbe lọghọ. Gori enẹ, aha, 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 aha. Gori enẹ, gori isẹn, gori, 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 gọ. Sanwo, ọbo, ọbo ẹ do tie ẹre. Ọbo ọmwa ne ọ fi iha ne ọ ya gualọ ototọ emwi, emwi ne, ẹwẹ emwi ne ọ si emwi na na. Ọnii ọbo. Ọbo ughughan ne ọ hia wa ọkpa. A miẹn ọbo oguẹga. A miẹn ọbo iro, ọbo iro. Ẹhẹn. Ọbo iro. Ọ wu kẹkẹ na khian mẹ ne ukpabọ na lọ khokhe. Ọbo iro. Ẹhẹn, wẹ sẹ. A i gbe ẹre. A i gbe ẹre. Henry, ẹhẹn. Ọgbẹe, ọbo, ọgbẹe. Creative Family Joy, ọbo, ọgbẹe. Friday Ọmọragbọn, ọbo, ọgbẹe. Elizabeth, ọbo, ọgbẹe. Annabel, ọbo, ọgbẹe. Oviesogie, ọbo, ọgbẹe. Ewaẹsẹ, ẹhẹn. Ewaẹsẹ. Ọ rhie ya, ọghe ne ọ ru Ẹdo, ne ọghe Ẹdo nọba. Ewaẹsẹ. Lady E, ọbo, ọgbẹe. Jesse Jazz, ọbo iro, ẹhẹn, ọbo iro, ọnii ughan, ọbo nọ, ọbo iro. Eni mu gbe, ọ wa talẹ emwi ne ẹdẹghe vbọ. Ọbo iro. Etiosa TV, ọbo, ọgbẹe, a miẹn ọmwa ne ọ ma gbe ọna. Wa kpe obọ na gbe oya o. Wegbe kpẹ, oya ma, Ẹdo. Ma hia wa họn ni o. Ikpa mwẹ vbe ya ru uwa. Ọna, Ẹdo, Ẹdo nẹ Ẹdo nọ. Ẹdo nẹ Ẹdo nọ. Ọmwa ne ọ ka erhan ra ne ọ bu owa, ọrọre, vbe do tie ọmwa ne ọ ka erhan, ọ vbe gha bu owa. Ọmwa ne ọ bu owa, avbe engineer, avbe do tie. Ọmwa ne ọ ka erhan, ne ọ ka erhan, ne iran tie carpenter, ọ vbe bu, vbe do tie ẹre. He, ọmwa ne ọ ka erhan ra ọ vbe gha bu owa, ọ ye odukhunmwu gha bu owa, vbe do tie ẹre. Ee. Eo, vbe do tie ẹre. Goi owo. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Gori eva, ẹhẹn, ọmwa ne ọ ka erhan, ọmwa ne ọ bu owa, ọ mu odukhunmwu hin, ọ na ru nọkpa. Vbe do a tie ẹre, ọnii a tie ẹre, ọnii ọ ye. Gori eha, gori eva, gori eha, gori enẹ, gori isẹn, gori, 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 gọn. Hu! Ẹdẹ khian. Oh, ẹdẹ wa khian. Owinna, owinna, owinna. Owinna, ẹ nọ o. A i gbe. Creative Family Joy, Capital. A Creative Family Joy. A capital man, ẹ do tie ẹre, eyọ wa nọ. Elizabeth Ọgbọnọ. Ọ capital, ẹ o. Ọ capital, ebo ni khin. Ebo ni khin, eni wa tie ọ capital, ọ capital. Eni wa sẹ wẹ ọ capital, ọ capital. Ẹ o, ebo ni khin. Ọviasogie Ilẹmẹ, ẹ o. Ana bẹ capital, eyọ wa, eyọ wa nọ. Henry Ehis, owinna, ọgbe. Ha! Henry Ezogie, ọgbe. Owinna. Ẹhẹn, Lady E, a capital, erriọ eni wa kha wẹ capital. Friday ọmọ agbọn, a capital, erriọ eni wa kha, ana bẹ a capital. Ebo ni khin o, a capital, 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 ne vbe eni wa ta. Ẹ i ni Ẹdo capital. Carpenter, iran o ni a ta. Carpenter. Iran tie capital, capital, capital. Wẹ a oghe Ẹdo, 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 capital. They mean they are trying to say carpenter. Owinna ne ọ ka erhan, ọ vbe ru emwi, ọ vbe, ne ọ vbe mu odukhunmwu hin. Yes. Ọkpobọ na, Ezogie, Ẹdo. Do wa họn ni nian o, ọ capital, ọ capital. Owinna nọ o. Ọna, ọ ka kede emwa si, emwa si ka gbẹn, ka gbẹn si o. Ẹdo ne Ẹdo na khin wa ghẹ. Owinna ne ọ gbe ẹguẹ, ne ọ fẹn ọpia, ne ọ sẹ igbawo, ọrọre owinna ne ọ gbe ẹguẹ, owinna ne ọ fan ọpia, owinna ne ọ sẹ igbawo, igbawo, ikpamaku nọkhua, igbawo ne a ya mu hẹ, ọ ya gin umu gie owinna na, ọ do sae, ẹ ghi gin, ọ sae ne ẹ ghi gin. Ọpia ne a ya winna, ọ zẹ umu gie owinna na, ọ do fan ẹn, ọ fan ẹn. Ẹhẹn, erriọ vbe nọ nẹ ẹguẹ, ọ do gbe ẹguẹ. Ẹhẹn, vbe da tie ẹre. A vbe ya si wan o. Vbe da tie ẹre, gori owo, gori eva. Ọ gbe ẹguẹ, ọ fan ọpia, ọ sẹ igbawo. Gori eha, gori enẹ, eo, oyama khian. Gori oyama ọnrẹn, gori ohoho, gori ohoho, gori isẹn, gori, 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 gọ. Mama ọnrẹn. Ai, Sister Jazzy Jazz, wẹ ma ti, ma ti, ma ti, ma ti mọ na guẹ, ma ti mọ na guẹ, ghẹ o, Ilẹmẹ, Ilẹmẹ. Ọrihuan, ee o, Ilẹmẹ ne ọ gbe ẹguẹ, ee o, Ilẹmẹ ne ọ gbe ẹguẹ, ee, wa da họ. Ilẹmẹ ne ọ gbe ẹguẹ. O, Ilẹmẹ ne ọ gbe ẹguẹ o. Ọ gha kọ ọkpa vbe Ilẹmẹ te ọ gbe ẹguẹ. A i gbe. Ọviasogie, Ilẹmẹ. Ugbe o, wa gbobọ ne Ọviasogie. Ọ gbe. Ya ma vbiẹ owe. Henry Ehis, Ogiogun. Ogiogun. Ọ ghi vbiẹ ore ni khin, ọ vbe gbe o, ọ ghi vbiẹ ore. Ogiogun iran tie. Elizabeth Ọgbọdọ, Ọlẹmẹ, erriọ nọ o, Ọlẹmẹ, Ilẹmẹ, ẹn? Ọ gberra Ilẹmẹ, ọkpa gha Ọlẹmẹ, okay. Creative Family Joy. Mẹ ma dede understand ne eni Ẹdo. Family Joy. Wẹ ma understand, o wẹ, Ne u ta si vbo, ne u ka ta si vbo. Na na kpobọ nuẹn. Adoghe, Adoghe ọbokhian o, eba wẹ de fi. Debbie Adoghe, Ogiogun, ayo ya ma. U vbe ya vbọ, u vbe gbẹ. A vbe tie Ogiogun. Ivbi ore ọ tie Ogiogun. A na bẹ ọmọ agbọn Ogiogun. Ivbi ore ọ tie Ogiogun. Eni ne do tie ẹre ọre Ilẹmẹ. Ilẹmẹ. Ẹdo ya kpita wa ke ọkpa vbe Ilẹmẹ te ọ gbẹguẹ. A gha yan ọkpa, ọ ghi ru ẹvbo, ọ ye gbẹguẹ, ẹvbo emwi ọvbehe. Eo, Ilẹmẹ ne ọ gbẹguẹ. Eo, Ilẹmẹ ne ọ gbẹguẹ. A gbe ẹre ba yin. Ovbi Asogie. Ovbi Asogie, ọ wa gbe, ọ wa gbe sẹ uwa. Ọ kpobọ ne Ovbi Asogie. Ya ma. Woo! Ẹdo nọ, ọ miẹn, Ẹdo, a miẹn emwi ọkpa ne ima na rẹn eni na tie ẹre, ikọ ọmwa, erriọ nọ. Ẹhẹn, ọna, ya dia ghe vbe ọmwa nọ, ọna, ọ vbe khe na kataban, ọ khe na kataban. Lẹta hẹ, wẹ khọ, gele khọ. Ehe ne Ilẹmẹ na gbe ẹguẹ, ọre. Ehe ne Ilẹmẹ na gbe ẹguẹ, ọre. Ọ mwẹ eke ne irẹn na, Ilẹmẹ na gbe ẹguẹ. Ma i tie evba. Ma i tie eke ne Ilẹmẹ na gbe ẹguẹ. Iyeke owa rẹn na ya gbe ẹguẹ a? Iba ẹre na gbe ẹguẹ a? Ugha na gbe ẹguẹ a? Ọgua, ba biẹ tie, ẹghodọ na gbe ẹguẹ a? Wa tie eke ne Ilẹmẹ na gbe ẹguẹ. Iya. Uwu esuku na. Uwu esuku rẹn ma na ya gbe ẹguẹ. Ehe ne, ehe ne. It's a place. It's a noun. Noun is the name of a person, place, or thing. Ehe ne Ilẹmẹ na gbe ẹguẹ. Ọre. Ba i tie evba ni. Ẹhẹn. Okay, Dickness rre o, Osaga ọbokhian o. Dickness. Mike Osaga ọbokhian. Kọ, eke ne Ilẹmẹ na gbe ẹguẹ, ehe ne ọ na gbe ẹguẹ, gbe ẹguẹ. Ba i tie evba. Going ọkhian o, going ọkhian o eva, going ọkhian o eha, going ọkhian o eha, going ọkhian o enẹ, going isẹn, going, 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 gone. Gone, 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 gone. Wa rherhe gbọn, eya, e mudia khọ wa. Gone. Ọ dia hẹ, ọgua ogun, ọgua ogun, ọgua ọghe ogun. Wa ni ẹ Ilẹmẹ na gbe ẹguẹ. Ọgua ogun. Ọgua ogun ni, a i ye unu rhie erhẹn vbọ, Ẹdo awa o. A i ye unu rhie erhẹn vbọ, erhẹn ne ọ rre evba, ẹdọyọ, a vbe ye unu rhie ẹre. Ọ mwẹ emwi ọkpa ne eva nọ, ne a ya ho erhẹn ni. Eva ni ta agbẹ vbe yan na, vbe yan na, vbe yan na. Dẹghẹ ya, agbẹ vbe yan na, wa tie emwi ni. Emwi ni a tie ẹkuẹ, ẹkuẹ. A i gbe iko. Adoghe. Oh, okay. Oh, hold on. Eke ne Ilẹmẹ na gbe ẹguẹ, deba tie evba. Ọmọ na gbẹn wẹ Ihowa, Ihowa. Christopher Asuke, ọgua, ẹhẹn, ọ ma ta fo, ọgua ogun, ọgua ogun, ẹ nọ. That's it, Jazz, egun, egun. Okay, ẹvbo Ẹdo rọ, eke ne iran na gbe ẹguẹ ni, edun egun, edun egun ni wa gele khin. Adoghe ẹgua, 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 ọgua ogun. Ọgua ogun. Ọgua ogun. Emwa eso hia ẹvbo, okobọ nian. Ọgua ogun na o. Hẹn. Ivbi ore ya fẹ, ọ kẹkẹ wa wọn na. Wa ni ye sukuu ye university. Hẹn. Wa ghẹ o. Ọmwa ne ọ sue iko vbe olaga i rre owa, ọre ọmwa ne ọ sue iko vbe olaga i rre owa. Ọre ebaba iko, erha iko, iye iko, ẹhẹn, eni ọ kha vbe sẹ vbe iko, a i rriọ, iran tota, tota gẹgẹgẹ. Deghẹ i rre owa, de ọmwa ne ọ ghi tie ọmwa ne ọ khọ iko khọ ẹre, ọ te rre. Ọmwa ne ọ sue iko, ọ sue iko khian, na olaga i rre owa. Vbe olaga i rre owa, a i tie ọmwa ni. Gori ọ khian o, gori ọ khian o, gori eha, gori eha, gori enẹ, gori enẹ, gori gori, gori gori, oho, gori gori, gori gori, gori gori, gori, gọ. Akhọ owa, akhọ owa, ọkhọ owa, ikhẹ olaga te rre, akhọ owa. Ọmwa kẹmwẹ ne ọ i zẹke olaga, ọmwa kẹmwẹ ne ọ i zẹke governor, ọmwa kẹmwẹ ne ọ i zẹke ọmwa, ọ mu ọnrẹn te, ọ te rre, ọ te rhie ehe o, e te egbe ban sasa o, ọmwa ne ọ mu khọ ni akhọ owa, akhọ owa. A ghi rre evbare. Ọ ma agbọn, idayi, ẹmwata vbe nọ o, a vbe tie idayi o. Vbe hia vbe o, idayi. Actually, a do wẹ na a tọ ẹre idayi. Ẹmwẹ obọ wa, ọna wa nọ wa. Okay, idayi. Interim, interim, ọna idayi. Yes, interim. Ọ rre evba, a ma he mu ẹbu a mu ẹyọ. Ẹhẹn, but ọna wa khọ owa ne ọ mudia khẹ olaga, ọna wa re akhọ owa. Patience, eghian rre uwa, ọbokhian o, eghian rre uwa, idayi, u ya ẹvbo o, u ya ẹvbo, u ya ẹvbo. Ẹwa, ma wa gba fo, ọ vbe ma. Creative Family Joy assistant, ire wa nọ, ọ do zẹ ebo yọ. Henry Ehis, Eriko, ẹ o, Eriko. Obiasogie, ọgbẹn ebe, ẹ o, ọgbẹn ebe. Ọ ma agbọn, iya ẹgbẹ, ẹ o, wa, iya ẹgbẹ, wa i tie ọmwa ne wa olaga, iya ẹgbẹ vbe okhuo, iya ẹgbẹ vbe nọ, ẹhẹn, a na bẹ okhuo wẹ khin, ọ na wa tọ okhuo yọ. Elizabeth, e manager, ẹ o, e manager. Ebo ni khin, ẹ ni Ẹdo, ẹ ni Ẹdo ma gualọ. Taxi Jazz, Ọzukpogieva, ẹmwata gele nọ, Ọzukpogieva gele nọ, ẹ o, ọnian ọkhọ owa, irọ nọ. Etiosa, ọkhọ owa ne Ogieva, oya ẹvbo, ọgbẹe ọkhọ owa, akhọ owa, akhọ owa. Ẹ ne Ogieva, ẹ o, yọ ni kha vbe assistant ne Ukpogieva, ẹ o, akhọ owa nọ. Ẹhẹn, Henry Ehis. Egui kpara, oze akhọ owa. Ee, de nọ Egui kpara na. Egui kpara. Izamogie, ma unu ya kha o. Oze akhara, oze akhọ owa, akhọ owa nọ o. Akhọ owa, ọghe owa. Kpobọ yọ o. A miẹn emwi ne do mwẹ ne yi. Ọmọ gbe iran ye ebo gbe fua. Ọ vbe de o, ẹghẹ khian o. Wa vbe a rrie eke na ke dee na o. Eke na ke dee na vbe nọ. Iko, iko vbe nọ. Ọmwa ne ọ ze ne ọ guan vbe iko ẹvbo ọre. Ọmwa ne ọ ze ne ọ guan vbe iko ẹvbo ọre. Ẹmwẹ a rrie agbọn hia wa ni obọ da do khun. De ọmwa ne ọ i zẹ ọmwa ne ọ guan. Rhunmwuda ọ ni obọ da ọmwa ne ọ guan. Vbe do a tie ẹre. Iye, ọmwa ne ọ ze ne ọ guan. Ya gha ru isẹn viọ obọ da do khun. Ọmwa ọkpa rre odaro ne ọ rre tie ọmwa ne ọ guan. Ne ọ wẹ ne ọ guan. Ọ ma wẹ ne ọ guan, u guan. Vbe do a tie ọmwa ni. Ọmwa ne ọ ze ne ọ guan vbe iko ẹvbo. Ọmwa ne ọ ze ne ọ guan vbe iko ẹvbo ọre. He? Ẹ o lọga, ẹ o lọga. Gori ọ khian o, ọ khian o, gori eva, gori eha, gori eha, gori enẹ, gori enẹ, gori isẹn, gori, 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 he o, ẹgiẹgiẹ, gori, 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 vbe ikẹvbo, vbe ikẹvbo, gori, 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 gọ. Gọ. Ghe, dẹghẹ, ọmunu, ọmunu. Ọnii but a speaker, the speaker of the house. Ọmunu yọn kha emwi na vbe ikẹvbo ne ọ guan kevbe ne ọ khian guan. A i gbe, a i gbe. Henry Eyi, ọ ka gbe, ẹ o, ọ ka gbe. Eso rre odukhunmwu dọ o. Ọgbọgọdọ, ọmunu, gbe, ọgbe o, wa gbe sẹ owa. Henry Eyi, ọ ka gbe, ọ ka gbe. Osaga, ọmunu, erriọ nọ, ọmunu, ọmunu, munu, unu, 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 ọmunu. Ẹhẹn, Annabel, Ọkhaẹmwẹ, ẹ o, Ọkhaẹmwẹ. Adoghe, ọmunu, gbe o, Ẹtiosa, ọmunu, gbe o, Jasi Jas, ọmunu, gbe. Ọmunu nọ o, Speaker of the House, Speaker. Ọkpobọ yọ o, iran enẹ wa gbe, owo eva. Eha, iran ise, iran ise wa gbe. Wa vbe wa gba okotọ. Ọmwa nọ na, ọmwa nọ na, ọ khẹke na ye emwi nẹ, Ẹdo nẹ do wa na wa khin. Ẹdo nẹ do, a ye emwi nẹ. Ghe. Ọvbokhan ne ẹ sẹtin gbinna, ne ẹvbo hia gbe, ọrọre ọvbokhan ne ẹ sẹtin gbinna, ne ẹvbo hia gbe, ọrọre ọvbokhan ne ẹ sẹtin gbinna, ẹvbo hia gbe, ọ na rre ọgbẹ, ne ọ ke ra rre ọgbẹ, irẹn sẹtin gbinna, sokpan ọ ma viẹ kẹkan, vbe da tie ọmọ ni, ọvbokhan vberriọ. Ẹ mu van kpa nẹ, ọvbokhan nọ sẹtin gbinna o. A miẹn vbene iwanrẹn, ibiẹka na miẹn. Ibiẹka ne ẹ sẹtin gbinna, ne ẹvbo hia gbe. Erha ye irẹn do, irẹn do a tie ẹre nene. Ovan ni iran i tie ẹre. He! He! Ọvbokhan ne ẹvbo hia gbe, ẹ sẹtin gbinna, ẹzọ khia o. Iran fi emwi, ẹ sẹtin fi. Ai, ma khama uwa. Egbe wọ uwa, ya ma. Egbe wọ uwa. Egbe wọ uwa. Ọ ma miẹn nọ, Ẹdo, eni wa rre owa. Wa tama ima o, ọmwa ne ọvbokhan ne ẹvbo hia gbe. Iran i zẹ yan rẹn, rhunmwuda iran rẹn ghẹ ẹ fi ẹgbinna. Ẹhẹn, na rọgbẹ, ne ọ ke a rọgbẹ. Gori ọkhian o, gori ọkhian o, gori ọkhian o, gori eha, gori eha, gori enẹ, gori enẹ, gori isẹn, gori isẹn, woo! Gori, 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 gone. Everybody tell me. Emitan. Emitan. Emitan do tie o. Ẹhẹn, ovan nọ, ẹ ni ye ni ẹn, sokpan ovan nọ, emitan do tie ẹre. Ẹhẹn, rhunmwuda vbe ọ ya ọgbẹ. Ẹhẹn, a ghi gbe, a ghi rẹn. Ọmwa agbọn, avbiẹ, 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 igbinna kpa, ọ na vbiẹ. Elizabeth Ẹgbọdọ, alughe, alughe, ma rẹn ọnii. Ọviasogie, ọmọ na lẹ obọ, ẹ o. Tiosa, aviẹrẹ, avọ aviẹrẹ, avbiẹ wẹ te a gbọnnọ wẹ, aviẹrẹ, ẹ o. Ẹhis, obẹru, ẹ o, ẹ o. Eghian uwa. Ọlọrhiọn. Ọ ye aro ni wa ta wẹ te ọ lo orhiọn. Erriọ wa nọ o, ẹbọ emitan ẹre. Jazzy Jazz, ọmọ ne ọ lo orhiọn ẹ o. Eghian rre owa, ọ lo orhiọn ni ẹ, ọ lo orhiọn ni ẹ o. Adoghe, alughẹ ẹ o, alughẹ. Emwa so gele te alughẹ, emwa do alughẹ. Ẹhẹn. Alughẹ, alughẹ. Alughẹ vbe ẹtin gbinna, sokpan alughẹ, eko bọ, eko wọ, ọ ye lughẹ, lughẹ, ẹ sẹtin khian ma wẹ. Ẹhẹn. Ẹhis, orhiọn ni, orhiọn ni, ẹ i gbinna kpa, ẹ i na gbinna o. Orhiọn ni, a wẹ ne ọ vbe yọ piafiẹn emwi, ẹ vbe sẹtin, a wẹ ne ọ mu emwi, ẹ vbe mu. Ọ de orhiọn ni. Osagha emitan, emitan. Oh! Emwa eso ta wẹ okha ọghe emuotan, iran wẹ emwi ni emitan ẹ i ke rre. Ima wa rẹn okha ni. De ọmwa ne ọ rẹn okha ni rrọọ, ẹdẹ ọvbehe wa i tama ima. Emitan. Emi i ti a ni. Osagha ọkpa gbẹ. Osagha ọkpa gbẹ. Ọkpobọ ne Osagha. Woo! Emitan. Emitan. Wẹ, a miẹn emwi ne ima na do dan gu ọmwa gui. Ọmwa ni ne gbinna ne ẹvbo hia gbe, na tie emitan ni. Ẹ vbọ. Rhunmwuda asẹ ọmwa kugbe vbe otọ Ẹdo. Vbe a wa do, a wa miẹn emitan, emitan, emitan. Ẹmwẹ ma nọ. Ọ vbe dee o. Ọmwa ne obọ ẹre i mu emwi ne ọ ma wo obọ, ọre, ọmwa ne obọ ẹre i mu emwi, ọ ma wo obọ, ọre vbe ẹdẹ tie ẹre. Obọ ẹre i mu emwi, ẹ mu ọpia, ẹ mu ghanmwa, ẹ mu osisi, ẹ mu owẹ, ẹ mu zagodo, ọ ma wo obọ, vbe ẹdẹ tie ọmwa ni. Ọ khian rre kẹkan, emwi ọkpa rrọọ ne ọ ti rhie ru. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ rhie ru, obọ ẹre i mu emwi, ọ ma wo obọ, ovan ọkpa rrọọ ne a do tie ẹre ọmwa vberriọ. Ovan ni, ẹ ma o. Rhunmwuda vbo, ẹ i vbiẹ esi. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi goi, goi goi, goi isẹn, goi goi, goi isẹn, goi goi, goi gọ. Okay, ọghẹ o. Ọbọlọ. Ọbọlọ. Ọmwa ne obọ ẹre i mu emwi kemwi, ọ ma wo obọ. Emwi ọkpa rrọọ ne a tie nọ, ne ọ tie uwẹ wẹ. Ọbọlọ. A i gbe. Andre Amato, wẹ yo ladian, obọ ẹre, ẹ o, ẹ o. Jazzy Jazz, obọ viẹn ibi, ẹ o. Abiasogie, alughẹ, ẹ o, alughẹ. Orhiọn ni, ẹ o, orhiọn ni. Obẹwe, ẹ o. Osagha, ọloriọn, ẹ o. Debbie, obọ viẹ ebe, ẹ o, ẹ o. Creative Family Joy. Igbakhwan, igbakhwan, igbakhwan te a gbẹn na wẹ igbakhwan, ẹ o, ẹ o. Ọmọ agbọn, obọ, ọre obẹwe, okay, obọ we, obọ ẹwe, ẹ o. Ọbọlọ, ọbọlọ. Ẹ i mu emwi, ẹ i ru emwi rhọkpa. Ọ gha khian rre kẹkan. Ọbọlọ, ovandan nọ. Ẹ tie ọmọ ẹre. Ko yọ o, goyin. Akpobọ nẹ do! So, a na khin ko, becoming ultimate. Uwa ko yọ o, ko yọ o, wẹ ne becoming ultimate. Ko yọ, ko yọ, ko yọ. Ọbokhian, ma rherere. Ma rherere, enọ ikẹ o, enẹ ikẹ na wẹ fo. Enẹ, U mu egbe ne ọ ya rhie ewanniẹn yọ, becoming ultimate. Ẹhẹn. Okay. Ọ ta mu o. Ọmwa ne ẹ i winna, sokpan ọ rhie evbare, ọnii ọre, ọmwa ne ẹ i winna, sokpan ọ rhie evbare, ọ rhie evbare, vbe Ẹdo a tie ẹre, ọnii ọre, ọmwa ne ẹ i winna, a wẹ do vbọ na ẹ ru, do gbe irun ẹ gbinna, do kpolo ẹ kpolo, do dunmwu ema ẹ dunmwu ema, do sa amẹ ẹ yo. Sokpan ọ rhie evbare, a wẹ na do rhie evbare, ẹhẹn, ọ do rhie evbare. Vbe Ẹdo a tie ọmwa vberriọ. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going, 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 gone. Ọmwa ne ẹ i winna, ọ rhie evbare, ọnii ọre obẹ irure. Obẹ irure. O B Ẹ I R U R E. Obẹ irure. Ajaga ọmwa ne ọ gbe. Creative Family Joy. Ẹtiosa, obọ ure, ẹhẹn, Ẹtiosa họn o. Ghẹ, u ma gua gbọn, Ẹtiosa họn. Obẹ ure, ẹ wa nọ o. Becoming, Oh, becoming ultimate, okay. Okay. Okay, Ọviasogie, obẹ ure, ẹhẹn, ẹ nọ, obẹ ure. Jazzy Jazz, a ru ne eni, a ru ne iye, okay, okay, obẹ ure nọ. Henry, orhiọn ni, ẹ, orhiọn ni. Sokpan orhiọn ni vbe dọ, brother ni wa ẹ ma ni, ma ni do tie wọn. Andrea Mato, orhiọn ni. Okay. Osaga, obẹ ure, obẹ Osaga gbe o. Adoghe, obẹ ure, gbe o. Etiosa, na wu na. Etiosa wẹ na wu na. Na wu na ne wu nọ. Erriọ wa gele nọ. Na wu na evba, ẹ wu nọ wa. Obẹ ure nọ o, obọ ne ru, sokpan ọre. Obẹ ure. Na miẹn. Ẹhẹn, iran ni gbe ọse iran eha. Akpobọ ne iran o. Okay. Adoghe, u ma rherhe si o. Inu a te gbe avbe ikhuo ne iran na wa viọ ẹre, ne ikhuo i mudia yi a ta. Ọ vbe dee o. Ọmwa ne ọ ma rẹn ọna, ma i fian ru yi. Ọmwa ne ọ ma rẹn ọna, ma i fian ru yi. Ghẹ, ọmwa ne ọ gha de emwi, ẹ i ha osa, ọre. Ọmwa ne ọ gha de emwi, ẹ i ha osa, ọre. Ọ de emwi, ẹ ha osa, ọ de emwi, ẹ ha osa, ọ de emwi, ẹ ha osa. Ẹhẹn, vbe da i tie ọmwa vberriọ. Ọmwa ne ọ gha de emwi, ẹ ha osa, ọ ya si osa, si osa, si osa, ẹ ha. Ọmwa ma rẹn ọna, ima yan fian ru yi. Ọna David Asa, gori ọkhian o, gori ọkhian o, gori ọkhian o, gori ọkhian, gori, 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 gone. Tao mo. Ọka ọruosa. Ọka ọruosa. Avbe emwa ne ọ ma gbọ na, iran ya wa ọnrẹn. Andra Mato, ọka ọruosa, ugbẹn o. Akabhosa, Ọkabhosa nọ o. A wa Akabhosa, iyọ nọ o. Ẹrriẹ is Akabhosa. Wa ghe na gbọn hẹ o. The spelling should be right. Aka Ọruosa. Ọka Ọruosa. Jazzy Jazz, ọgbẹe. Patience again, Ruwa. Ọkẹrẹ Osa, ọgbẹe. Yes, okay. Aka Ruosa, ọgbẹe. Elizabeth Ọgbọdọ, Aka Riosa. Ọwọ Riosa. Ọka Riosa. Aka Riosa, yọ nọ o. Adoghe, Aka Ruosa, ọgbẹe. Osaga, Aka Ruosa, ọgbẹe. Etiosa, Aka Osa. Annabel, Obọriwe. Oh, Obọriwe. Aka Ọruosa nọ o, Ọka Ọruosa. Ya wa gbe, wa ya, ọ ye ne wa ya wa Aka Osa. Wa ya wa Aka Osa. Nọ de emwi hẹ ha. Wa kpe obọ ni wa ya o. Ẹdo mwẹ eni ne emwi hia. Ẹdo mwẹ eni ne emwi hia. Eva kan ikẹ o, eva kan ikẹ o. Eva kan ikẹ o. Ọ kẹkẹ ma hia wa họ na. Ẹhẹn, a rhe miẹn emwa so ya họn o. Okay, okay. Ọmwa ne ọ mwẹ ẹgiẹngiẹn, agiẹngiẹn ne emwa, ne ọ mwẹ ẹnina ne ẹvbo, ne ọ gualọ uma mwẹ ọghe ẹvbo hia, ọnii ọre. Wẹ gbe tie ẹre. Ọmwa ne ọ mwẹ agiẹngiẹn ne emwa, ne ọ mwẹ ẹnina ne ẹvbo, ne ọ gualọ uma mwẹ ọghe ẹvbo hia, ọmwa nii ọre. Iran ni gba okotọ ọ yan ọna. Emwa eso gba okotọ. Ọmwa giẹngiẹn ne emwa hia, ọ mwẹ ẹnina ne ẹvbo, ọ gualọ uma mwẹ ẹvbo hia, vbe do a tie ọmwa vberriọ, ọ gha rre ẹvbo agbọn hia wa rẹn, vbe do a tie ẹvbo vberriọ. Ọmwa ne ọ mwẹ agiẹngiẹn ne emwa, ọ mwẹ ẹnina ne ẹvbo, ọ vbe gualọ uma mwẹ ẹvbo hia. Edian ye ọ rre evba, obọ nọkpa rre evba, vbe a he wọ na hẹ, vbe a he wọ na hẹ, vbe emwi hia fẹ, ọ rhie ẹghẹ yọ, ọ gha gbe ukpẹ yọ, na miẹn eke na ne hia ma, vbe a i tie, going ọ khian o, going eva, going eha, going enẹ, going, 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 gone. Gone, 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 gone. Gone, taumu. Ọdọlọ ẹvbo. Ọdọlọ ẹvbo. Agbọ ọdọlọ ẹvbo. Ọdọlọ ẹvbo, ọ mwẹ agiẹngiẹn ne ọ ya. Ọ mwẹ ekhọe ne ọ ma ghe ẹvbo. Ọ gualọ uma mwẹ ọghe ẹvbo hia, ọdọlọ ẹvbo. Ayọnrẹn. Ayọnrẹn. Henry Ehis, Ọmwẹnsi, Ọmwẹnsi. Annabel Akausa, iya, kata do Akausa neba. Yes, okay, ọdọlọ ẹvbo, ọgbẹe, ọgbẹe, ọdọlọ ẹvbo nọ. Charles Jazz, Ọmwẹnsi, Ọmwẹnsi ẹka. Egianruwa, ọmwa itohan, ẹhẹn, ọgbọgọdọ, ọdọlọ ẹvbo, ọgbẹe. Adoghe, Ọmwẹnsi. Andrea Amato, Ọmwẹnsi. Ọdọlọ ẹvbo. Agbọ ọdọlọ ẹvbo. Ọ mwẹ agiẹngiẹn nọ hia, ọ mwẹ ẹnina nọ hia. Iran eva wa gbe. Obobọ. Wa bo khian o. Eo, eva ẹkan ikẹ. Eva ẹkan ikẹ o, wa giẹgiẹ gbe o. Eva ẹkan ikẹ. Ọmwa nọ na, ya tian rẹn. Ọmwa nọ na, ya tian rẹn. A i mobọ miẹn ọnrẹn. Osuọmwa nọ, a fian. Vbe do. Ọvbokhan okpia ne ọ ma he rhuẹ, a tie ẹre. Ọvbokhan okpia ne ọ ma he rhuẹ, a tie ẹre. Ọvbokhan okpia ne ọ ma he rhuẹ. Agbọn ya wa rẹn vbe idunmwu ọvbokhan na, ọvbokhan okpia ne ọ ma he rhuẹ. Vbe a ghi tie ẹre? Ovan nọ, ovan. I wa hia ya giọ. Ii, a wẹ ma he rhuẹ, iye, wa, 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 wa. Wa, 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 wa. Ọ ni vbe Ẹdo, a sẹ ẹbo dian ni, emwa ne ọ ma he rhuẹ, eni wan ni bun ma he rhuẹ. Eni wan ni bun ma he rhuẹ. Ọvbokhan okpia ne ọ ma he rhuẹ. Ẹvbo hia wa vbe rẹn ghe ọ ma he rhuẹ. Ba do van ni a i mu nẹ. Going, ọ khian o. Ọ khian o, going, ọ khian o. Ọ khian o, going, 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 going. Ọ khian o, going three, going four, going five, going, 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 gone. Thank you. Ọvbokhan okpia ne ọ ma he rhuẹ, a tie ukpikolo. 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 Ne ọ ma na he rhuẹ ni, ukpo ẹre, ukpo ekia ẹre, ọ ye vbe ikolo, ọ ye vbe ikolo. Nọ ukpikolo. Ni wa emwi na te ikolo, ne ladian vbe amẹ arhọ. Ẹhẹn, earthworm, ne ọ ladian vbe amẹ arhọ, ọni ikolo. Ẹhẹn, ukpo ekia ọvbokhan ni, erriọ ukpo ekia ye, ọ ye vbe ikolo. Ayọn. Andrea Mato, ikpikolo, ọ gbe! Andrea Mato gbe o, Annabel, ọdọlẹvbo, ya, iyọ inu gba gbọlẹvbo. Gbọdọ, igbọn ne ọ ma rhuẹ o, igbọn ne ọ ma rhuẹ, igbọn ne ọ ma rhuẹ ni, ọmwa ne Ẹdo, ọ gha re eghọn, iran rhuẹ vbe ẹvbo iran, ọni igbọn ne ọ ma rhuẹ. Ẹhẹn, eghọn eso iran rhuẹ yeye, ọni igbọn ne ọ ma rhuẹ. Adoghe, igbọn, igbọn. Christopher Esugie, ukpia ikolo, ẹhẹn, gbe o. Ukpikolo nọ o, Osagha, ikpikolo, gbe iran eha wa gbe, owo eva eha. Kpobọ ne iran, oya ma, ọfo, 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 ọkpa na i nọ o, ọna ghi okiekie ẹre, ne okiekie ẹre, ogutu, ne ogutu, ẹre. Ọvbokhan ne a rhie ne ọmwa rhie dia, a tie ẹre. Ọvbokhan ne a rhie ne ọmwa rhie dia, a tie ẹre. Ọvbokhan ne a rhie ne ọmwa rhie dia, ọ rhie dia ne ọ guẹ, ne ọ sa amẹ nẹ, ẹhẹn, ne ọ kpolo guẹ kpolo. Evba i tie ọvbokhan ni. Vbe a i tie? Ọvbokhan ne a rhie, ọvbokhan ne ọ re ne wa rhie ne ọmwa rhie dia, ne ọ guẹ sa amẹ, ne ọ guẹ, you know, sa amẹ nẹ wọn, ne ọ guẹ kpolo. Vbe a tie ọvbokhan ni? Ọ te mwẹ wan o. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going esẹn, going, going, go. Ọguọmwadia. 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 Uzọ nọ de, ma si wan kpa nọ de kan guọmwadia. A i gbe. A i gbe. Andrea Mato, ọguọmwadia, gbe. Ehis, ọguọmwadia, gbe. Yes, okay. Uwọnbọ, uwọnbọ. Ọni ọmọ ne ọ lele, ọmọ ne ọ lele okhuo gha die owa ọdọ. Ẹhẹn, wa ghe irẹn ka biẹ nẹ vbe owa ọdọ ne irẹn ka yo. Ọni uwọnbọ. Emwi ọgbọn wa, emwi ọgbọn mu ladian. Ọgbọdọ, ọguọmwadia gbe, Debbie, ọguọmwadia gbe, Osagha, ọguọmwadia gbe o. Patience again, wa wẹ ọgua means dia. Ọgua miẹn dia, ọguọmwadia. Eghan wa, uwẹ zẹ ebo ba do wa ni. Ọgua miẹn dia. Ọguọmwadia. Ọ na rhie ne ọmwa rhie dia, a i ru ẹkhọ. Ẹghẹ ne ẹdẹ, a ru khọ, a ru ọvbokhan khọ, a na rẹn ọguọmwadia nọ. You know, emwa eso te, emwa eso, a te rẹn wẹ wa ovbi owa ni. Sokpan vbene a i ya ru ẹkhọ, a do ya rẹn wẹ ọguọmwadia na khian, a rhie evbare nẹ, a sa amẹ nẹ ya khuẹ, agbọn hia rhie iyan ya rhie ọghẹdẹ nẹ. Vberriọ, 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 vberriọ. Eni ẹghẹ ne ẹdẹ nọ, wa ghẹ gia miẹn vbe ẹghẹ na o. Wa mwẹ ọguọmwadia, u gba ọghẹ vbene u gba ọghe owẹ. Wa, ovbi Osanobua ima ya khin. Wa hia wẹ ẹse o, wa ne ọ rrie ẹre na, ne ima wẹ ne a ya fẹ ọdọ na, ọ wa vbe fiẹn fiọ an. Ẹhẹn, zẹ nọ dee, ma sunu agbọn ni, edi nene, a do agbọn ladian. Iyi ẹ i ma ye na, a ma khian la owo, o, kevbe ọ. A do agbọn ni ladian, a wẹ na agbọn na spell ẹre, na, na, na. Na wa ru kẹdẹ ra dee, ọ, gbọna, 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 ọ wa la owa. Ma kpobọ ne uwa ya fẹ nọ rre. Eni wan rre owa, wa wẹ ẹse owa na vbe wu ghe. Avbe ne ima gba wẹ, ọtẹn ima ya fẹ, Cynthia Osarọ, Ebọnde, Mọrherere na, ọbokhian o, iran uwa ko yọ o, Michael Saga ko yọ o, Adoghe ko yọ o, Ọgbọdọ ko yọ o, ovbi iye mwẹ. Iran uwa ko yọ, Viasogie, Okpẹnu Racing ko yọ, Henry, Ọbokhian o, Andrea Amato, ii, wa rere ẹna ko yọ o, Michael Saga, ha i vbe rre evbare, Debbie Adoghe, o, ọmọ agbọn ko yọ, Amato, o, eghian rre uwa ko yọ, Adoghe ko yọ, ha i vbe rre evbare, Jazzy Jazz, okay, ọmọ agbọn, Henry Eyis. Etiosa TV, wa rere ẹna, ko yọ wo la, a rẹn ẹghẹ hia o. U mu a rrie TV wẹ odọ. Adoghe, Becoming Ultimate, ko yọ wo, ma rẹn ni wẹ o, ọbokhian gbe a rẹn ẹghẹ hia ko yọ, emwian, ko yọ. Creative Family Joy, ko yọ, ọbokhian o. Okay, Andrea Amato. Eyizamogie, ko yọ. Messengers, eghian rre uwa. Wa hia ọbokhian o. Vbene wa ya gbe ẹbu ẹre na, ọ wa gha bun yọ bun yọ o, isẹ. Efe wa mwẹ a bun yọ bun yọ o, isẹ. Emọ wa mwẹ a bun yọ bun yọ o, isẹ. Patience. Dẹghe Patience ọkpa. Patience gha wa, okay. Ko yọ. Ọ ghe do gha vuọn vuọn o, isẹ. Emọ ne ima mwẹ ma mwẹ ba o, isẹ. Etiosa TV, TV gha ma o. Ẹhẹn, wa ya wẹ ẹse. Friday, iyakhuẹ, a ya ye esọsi. Iyakhuẹ wa rrie esọsi, dan gha gu Osanobua. Ọ vbe khian de Wednesday nọ i dee. Na do wẹ pastoral counseling, vbe na do rhie ibude, ọghe Ohunsa, ogie Ohunsa. Emwi na, wa gha re o. Sẹ hia, a ru wẹ ma miẹn ẹghẹ ya rrie emwa dan ẹhọ, ne u ma miẹn ẹghẹ ya rrie emwa na, u vbe gha re. Ne u ma vbe kue miẹn ẹghẹ ya rrie emwa, u ya kpẹre vbe eke ne a viọ ẹre yi, u mu ẹn ladian gha kpẹre, wa le evbare gha kpẹre, wa fi imoto gha kpẹre, wa winna vbe ugbo gha kpẹre, wa si ivin gha kpẹre, wa họ ukpọn gha kpẹre, ebo ka. Ẹhẹn, iran ke ya, iran ma, ọ ma kan iran, ọ ma, ẹghẹ ne u ya kpẹre, eke ne u na kpẹre, sokpan u kpẹre. U wa kpe eva ẹdẹ, kpe eha vbe ẹdẹ. Ẹhẹn, iran do wẹ ẹvbo na Ẹdo, iran suẹn o, iran na do a ke ima yọ. Wa gia ke ima yọ o. A ma kpẹre, ebo ikọ mwa yọ. Wa hua. Ẹhẹn, Osanobua do gie ima gbe owe kua o. Isẹ, ọ ghẹ do gha vuọn yọ vuọn yọ o. Emwi ya gha ma nẹ do, ẹ do gha tọn mu, a miẹn iye Osanobua vbe ekpẹn do, vbe eni Jesu Kristi. Isẹ, ọsẹ, ọba ẹwa ẹre ne ọ rre Ẹdo. Ọ gha ghi tọ ikpẹ vbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, ọ gha ghi gha ma, ọ ye otọ ọkpẹ ẹmwẹ dogie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba tọ kpẹ ẹre, isẹ. Wa ku yo, wa wẹ iye yan do, wa wẹ baba do, wa wẹ iye mwẹ do, iye mwẹ, gbọdọ wẹ iye mwẹ do, ku yọ, wa wẹ etẹn yan do, wa wẹ ẹgbẹ yan do, vbene uwa ya rre na, Osanobua fian gbe uwa vbe owa, ọ fian gbe uwa vbe odẹ, isẹ, a ghi ma gbe ẹbu vberriọ o, ọ khian de Wednesday, Osanobua gu uwa rrọọ o, isẹ.